Well, a chuirde maithe is Seo Johnny McGibbon, is an Lorgan me agus is mac an PhD me an Ollscoil Lolú am Farste, agus mar chud de hata na Gaeilge, aniu tu me go bhfuil Seo Dáin leis an ile is ansúil am chéan Seán Ó Ríordáin. Mar sin, seo thugah cúlataí. Tá tír an óg ar cúlataí tír alín trí na chéile, le chearachas ag siúl na slí gan bróga orthu na léine, dan barla acu na Gaeilge. Ach fasan clocha ar gachtarim sa tír seo trí na chéile, is lorta teangi ar cúlataí nar higian jaar ag éasap, is tá sé siúd sa chréanis. Tá ceargán is al sicín is lach ar rín wachílach, is géir mór dúm mar náwad sa tír i dranú le gach éine, is cat a crú na gréine. Sa cúne hir tá bank dráwiú, is inta sí an tílan, conlór boclí sean hat a tí, is tromp a ball of néta, is kitch op bháin mar gréon. Is anna hagan tinkerí go lífa trí na chéile, tá géal acu le cúlataí is bíide géirí dearca ar cúlgatí in dhéan. Ba bhain am bhéir ar cúlataí sa dorachacht go déanach. Go bhecin an ar chuirt gealaí an talahín sin éasap sé an a fúca léanta. Cúlataí le Seán Ó Ríordáin.